lesson yambirira ndi mneneri ngati ine. So chizungunaika ngati a prophet like unto me, yes? Yeah, so mina anthu ena atakhala kudaba kuti no a prophet like unto me tiyitenga patipwe. So tiwanga base kwambiri difference pakati pa chipangano chakale ndi chipangano chatsopano. Komano tikupanga emphasis yathu pandani pa Yesu kapena tikusindika kwambiri pandani pa Yesu Khristu. Okay, so tipite ku Deuteronomy chapter 18. So Deuteronomy 18 yo akhala ngati basis yathu. Tikhala tikupita ku Deuteronomy 18 kawiri. Okay, Deuteronomy chapter 18. Okay, now tikapita ku Deuteronomy chapter 18 tiona kuti no tiyambire pa verse 18. Deuteronomy 18 verse 18. Verse 18. Ndidzaukitsira mneneri wa pakati pa abale awo wonga iwe, ndipo ndidzapasa mawu anga m'kamwa mwake, ndipo adzanena nawo zonse ndimuwuzazi. So tikuona criteria ya mneneri, yeti now so now tino nkhani yeniyeni ya mneneri pa nthawi amene anali Mose, yeti Mulungu anagwiritsa ntchito Mose mwapaderadera kwatulutsa ana Aisraeli kupita kuti ku Canaan. Yes, right? Now Mulungu akuti ndiukitsa mneneri wina monga ngati ndani? Monga ngati iweyo. Tinozinepe? So tiona nawo tino ndifuna una misconceptions ambiri. Ndifuna tino mene Mose analili, ana Aisraeli amazilenga chinese kuti kuti okay, Mose anatulutsa ana Aisraeli kuchoka ku Egypt kupita kuti Canaan. Ndipo nthawi imene Yesu amabwera tiona nawo tino mneneri wina anthu amakhulupirira tino mneneri akamazabwera monga ngati Mose ndi tino iyeyo afunika azapangenso chimodzimodzi ngati ndani Mose, tino azatenge mphamvu zimene Aroma akuwaphinja nazo ndikuzirani ndikuzipasula kapena achotse ulamuliro wachani wa Chiroma. Ndikhulupirira tino zinepe. So iwo amazitenga zinthu mwa physical kwambiri komanso amadikiradi mneneri. Okay, ndiye tione pa Deuteronomy 18 ipo verse 19 akuti chani. Verse 19. Ndipo kudzakhala kuti munthu wosamvera mawu anga amene amanena dzina langa zamu. So anafotokozera ndithu mwapaderadera. So kuti bwerera so tionene ora tino tikamati Mose anali mneneri lotani. Ndikhulupirira timosenepe. Choyambirira tikamati anali mneneri pambali poti anali mneneri tionanso natino anali ngati nkhala pakati. Timosenepe. Right, ndi kwa Galatia. Tuone mafeatures za Mose, tikavesa mafeatures za Mose tivesa na mafeatures zino ni monga ngati iye. Okay. Manika. Okay. Kwa Galatia chapter 3 verse yake verse 19. Odija. 3 verse 19. Verse 19. Yeah. Verse 19. Nanga chilamulo tsono chinawonjezeka chifukwa cha zolakwa kufikira ikadza mbewu imene idalonjezera ndipo inakonzeka ndi angelo m'dzanja la Nkhoswe. So apa akutuza ifanana kuti chilamulochi chinawonjezedwa chifukwa chani cha mphulupulu za zolakwa. I think tinakamba kwambiri za the old and new covenant tinapanga kale pali video ina yako kufotokoza so sitikhazika amene kumo nkhani nakuti no ati chinaperekedwa ngakhale muzanja ndani la Nkhoswe tapano menepe kuzera mwandani mwangelo. Ndikhulupirira timosenepe. So vuto limakhala ndo tino Nkhoswe amene ndiye uti wachipanga chakalechi. Ndikhulupirira timosenepe. So anthu ena amati ndi Yesu ena amati ayi ndi ndani monete tingoona tipite ku Leviticus 26 verse 46. Nkhoswe amene ndi ndani? Leviticus 26 verse 46. Verse 46. Atimani. Awa ndi malemba ndi maweruzo ndi malamulo amene Yehova anayika pakati pa iye ndi ana Israeli ndi Sinai ndi m'dzanja la Mose. So m'dzanja la Mose eti dzanja amene amalikamba ku Galatia ndi ndani? Ni Mose. Ndikhulupirira timosenepe. So system yonse ya chilamulo tikamakamba chilamulo kama system yonse kuyambira malamulo 10 eti pajana akwera mu phiri kuti aka malamulo aja akambidwe pa makomeni ndani
Mose tinozenepe amene amaweruza ana a Israeli kufika pokuti no wina kanamuza akulu mumwalira tapezana anthu ena okuti nazoruza milandu yaing'ono ine muziruza yaikulu ambe anaenda namino chana zidonje Mose sumanjira ena Mose namene amazowa malembo ukaphwanya malembo mafunika ulandire chani mwayeruzo ndikhupa tinozenepe so kuyambira chilamulo kuyambira malembo ndi mwayeruzo komanso amene anazoza wansembe mkulu Aaroni ndani Mose so tikamakamba chilamulo chonse tukamba za malamulo 10 tukamba za malamulo okhuza zinsembe kachisi eti tikukambanso za malembo eti tukambanso za mwayeruzo system yonseyi inapekera ndi ndani mulungu kudzera mwa ndani wa Mose ndikhupa tinozenepe so number 1 Mose amene ali mneneri choyambirira teno ali ngati nkhala pakati pa ndani pa mulungu ni nani ndi ana a Israeli ndikhupa tinozenepe now tipite no point number 2 now point number 2 tipite ku chinthu china chimene Galatians chapter 3 verse 20 verse 20 verse 20 koma Nkhoswe sili yamodzi koma Mulungu ali mmodzi so Nkhoswe simakhala chani yamodzi manjira ina tikamaka pa ukwati Nkhoswe zimakhala yambali imodzi ngati mafunika khala yambali chani zonse ndikhupa tinozenepe so Mose anali munthu anali mulungu anali munthu so adakatha kukwanisa kukhala Nkhoswe pakati pa mulungu ndi anthu adakakwanisa choncho yes so mulungu anapanga chinthu china tatene tipite ku Exodo ndikhupa funso imene ili kuyenda mlukumu Exodo chapter 7 so apapa zomwe tikupanga tingopanga summary zinthu zinazipanga kale study zipa page yathu ngati mufuna mvesese fundo izi mukawerenge Moses Aaron ndi Ndolo tinayikaponso video imene mano apa tionene penepa Exodus chapter 7 tafikapo now Exodus chapter 7 verse 1 audience verse 1 ndipo Yehova ananena ndi Mose taona ndakuyika ngati mulungu wa Farao Aaroni mkulu wako adzakhala wako so akuleja ayi imanipo so ati mulungu anena kwa ndani kwa Mose ndakupangisa ukhale chani mulungu eti ndikhupa tinozenepe now tikamvesesa kuti akamati ukhale mulungu authandiza chani nkhani yakuti ndono mawu amene anayeza pa ndi Elohim ndi plurality of majesty Elohim ero Mose Elohim ambiri mwatozati Mose anali mmodzi so sizikamba zono analipo Mose ambiri koma nkhani ndono Mose amafunika atani akule influence yake itani ikule ndikhupa tinozenepe so Mose anakhala ngati no wamkulu kwambiri wa ulemerero kwa ana Israeli kwa Mose ngakhale kwa ndani kwa Farao and tiye ndioneni the verse imene imaonesa zimene zizi Exodus chapter 11 verse imene titati tione ndi Exodus chapter 11 verse yake ya 3 akuti chani Exodus 11 verse 3 ndipo Yehova anawapatsa anthu chisomo pamaso pa Igupto munthuyo Mose ndiyenso wamkulu ndithu m'dziko la Igupto pamaso pa anyamata a Farao mbona menepe so Mose anakhala wamkulu pamaso pa ndani pa anthu onse mbona menepe so akamati Mose akhala ngati mulungu komano chachikuluso china chinena kuti no chinese chimene Mose anena alesa mafunika atani amvere ndikhupa tinozenepe fotino Mose anali ndi m'bale wake Aaron amene anali ngati mneneri wake ndikhupa tinozenepe anamuza Mose kuti iwe ukhala ngati mulungu wa ndani wa Aaron ndikhupa tinozenepe ndiyeti chimene chinese chimene Mose anena Aaron azitani azikanena kwa ndani kwa anthu aja chimene anena Mose alesa atani avesere ndikhupa tinozenepe so mwanjira imeneyo Mose amapanga role kapena act as nkhala pakati mwandivesa unepe chifano mulungu ampasa iye ukulu ndi ulemerero kona no iyeyo azipangidwa observe ngati almost ngati mulungu ndikhupa tinozenepe so mwanjira ina akhala ngati akupanga play role kuti no akhala pakati pa mulungu ndi ndani ndi anthu ndikhupa tinozenepe right so chachiwiri ufunika akhale chachitatu mafuna tipitirize pa
Deuteronomy chapter 18 ndetibwerera mwamba pang'ono. Okay, Deuteronomy 18 tinawerenga verse 18 last time. Right. Okay, fail kumando ndifuna tayambire pamwamba verse 15 aliya 15 yeah. Yehova Mungu wanu awukisa mneneri wa pakati panu kwa abale anu monga ine ndimvera iye. Man guys, so mneneri amene azabwere kusogolowo asatulukanso pakati pa ndani pa iwo. Mwanjira mneneri amene akubwera azakhaso ndani mu Israeli, azakhaso munthu ndikuphera timodzi nebe, right? Tiyembiriza ndatiya monga mwa zonse munafunsa Yehova Mulungu wanu Horebu tsiku la kusonkhana lija ikuti tisamvenso mawu a Yehova Mulungu wathu ndipo tisaonenso moto waukulu kuti tingafe. So mneneri amene akabwera kuchitika njani mu Horebu, kuchitika njani pa Horebu tikupaze pamene anthu analiya zomwe Mulungu anena ife sifuna tani atiyankhule koma aziyankhula kudzera mwa ndani mwa Mose. Mwandipesa nepe. So Mose anakhala ngati nawo tuno chinese chimene Mulungu anena chikudzera mwa ndani mwa Mose. So relationship kapena ubale ni Mulungu panalibepo kwenikweni. So tuno anthu aja kuti afike kwa Mulungu akudzera mwa ndani mwa Mose. Ndikuphera timodzi nepe. Ikhala ngati second hand relationship. Zilikana tuno mufuna muimbire m'bale wanu. Mwina let's say example you are married no what it. Yedi? Ndi mufuna muimbire mkazi wanu mano phone ndi sister wanu. Yedi? Kuimba kwano sizoluwa nkhula zambiri. Ungopereka moni akabwera mwawo, yedi? Sizofanana. Kuti kuyankhula ndi sister kwa uyu, ndetino automatically ndetino that feeling imakhala satisfied no ankhula ndi mkazi wanu. Sizitheka zimenezo. Ndikuphera timodzi nepe. So relationship kapena ubale umene unalipo, yedi? Relationship ubale kapena unalipo pakati pa ana Israeli ndi Mulungu unali wa second hand. Mazira mwa Mose kena kumandani kupita kwa Mulungu. Mulungu afuna kuyankhula ziraso mwa Mose fika kwa ndani kwa anthu. Ndikuphera timodzi nepe. Panali ngati chotchinga chimene chimapanga vera anthu. Chifukwa chani? Anthu ajani awo munthu. Ndikuphera timodzi nepe. Mabe zinathandiza kuti zipange create a tie. Ena tuno pa Horeb. Yedi? Mneneri amene atabwereyu, yedi? Akati wabwera nditakhala no serve as the true mediator pakati pa anthu ndi ndani ndi Mulungu. Ndikuphera timodzi nepe. Ndero anthu akafuna kudzera kwa Mulungu azipita straight mwa mneneri amene apita kwa ndani. That's the antidem. Ndikuphera chinayi chikubwera mutu manomu tikamba za Yesu. Ndikuphera timodzi nepe. And now mufuna nena chinthu chichi. Nthawi ya Adamu atachimwa, yedi? Amangofunika apereke nkhosa. Ndikuphera ndiyonje. Genesis chapter 3 amati nondi Mulungu anasokerera chani zikopa. Chikopa chimwe choka kuti unyama. Mwanje nani chinyama chinadani? Chinaphedwa. Yeti? Chinyama chinaphedwa mu Edeni munja. Right? And not only that, anaphisanso Kaini ndi Abeli. Koma tondoza no Abeli anasankha kusatira. Kaini sana osatani osasatira. So from Adam mpaka na nthawi ya right, so do not know since the fall, since kugwa kwa munthu, edi? Chimene munthu amafunika pange ndi kukhala ndi chikhulupiriro kuti kubwera ndani Mesiya, edi? Genesis chapter 3 verse 15 nazati nokuzabwera mbewu ya ndani ya mkaziyo, edi? Mbewu Adamu ndi Hava nazati amene ndi Mesiya. Mwana ngati no mene wabada Kaini Mesiya jatani wabwera. Ndikumbukire Kaini amupha Abeli, Kaini wathawa anaberanso ndani atabereka ndani uchi ndani Abeli anadno Mulungu andipasa munthu ina kuchoka kwa ndani kwa Mulungu afinga naye sete ndikuphera timodzi nepe. Mwankhandu Adamu ndi Hava anavesa kubwera ndani Mesiya. Amakhulupirira tuno mwayo kasanga ndati sangazipulumutsa. Ngakhale tuno kuli nkhani ya zinsi amapereka nsembe amazati iyi ndi representation ya ndani ya Mesiya. Ndikuphera timodzi nepe. Right? Abeli naye anakhulupirira. Noah sanakhulupirira. Tikuzati Noah atangotuluka mchigala anapereka cha nsembe. Ndikuphera timodzi nepe. Right? So from Adam all the way down to Moses. Okay, mnina ndipange paka Abraham. From Adam all the way to Abraham. Anthu amangopereka ya nsembe nkhosa basi. Paibe sechine
kubwera ndani Abraham kwabwera Abraham ndikhulupirira tinozenepe Abraham anakhulupirira ndani Mulungu chinayengera kwa iye kuti chani chiyero yeti chinayengera ndi chiyero anena akulu basi mutani mudulidwe so ndulidwe unakhala chizindikiro chani cha chiyero so ndulidwe kubwera bwanji afterwards so kambira Abraham kupita uko chuchitika nchani aliyesa akuta akudulidwa yeti alright so tikuthawana nawo tino kuchokera nthawi ya Abraham kumapitirira ukoko chuchitika nchina kuti anthu onse akumatani akumangodulidwa so tamba ndi chikhulupiriro choyambirira chikhulupiriro chikuyambe Adamu eti akupasida chani uthenga wa chikhulupiriro tino kubwera mbewu 1 eti that's so mbewu yo ndi everlasting covenant chipangano chosatha koma kuti alowe mu chipangano chosatha kufika chikhulupiriro koma Yesu abwera ngati ayi Yesu sanabwere eti sanabwere ngati munthu eti ndikhulupirira tinoze so chichitika nchani angopereka nsembe kuti aonese chikhulupiriro mwa Yesu amene akutani akubwera so chikhulupiriro chawo kupangira channel kuzera mwanyani mwa nsembe ngati ukukhulupirira koma supereka nsembe ngati anapangira Kaini ndete ukuonesa kuti sukukhulupirira ndikhulupirira tinoze fast forward nthawi ya Abraham akukhulupirira chichitika nchani akuwuzira nawo tino udulidwe fatino atakhulupirira anayengedwa tiyo ndotani ali ndi chiyero now chifukwa ali ndi chiyero wayengedwa kwa iye akunzati mudulidwe so anthu onse amene akubwera after Abraham akupanga zinthu ziwiri akupereka nsembe 1 akuyamba ke ndi chikhulupiriro akupereka nsembe kena akuta akudulidwa ndikhulupirira tinozenepe right now ikubwera nthawi ya ndani ya Mose ndikhulupirira tinozenepe Mose akutiyeni tipite kuti pakumane ndi Mulungu Mulungu akubwera Mulungu akankhulira akuluakulu tili ndi mantha Mulungu akankhulira iwe Mose ndiye kuti ayankhula ndani ife ndikhulupirira tinozenepe nawo Mose akubwera ndi the whole system plan yonse yachani ya chipulumutso in type yeti mu type ndio tukamba mu zithunzi so anabwesa ndi plan yonse ya chipulumutso ndikhulupirira tinozenepe so it's like Mose ine kuzera mwa Mose chinesi chinakhala ngati chasinthiratu it's not just kuti no wakhulupirira ndawo apereka nsembe eti kapena watani kapena kuti ndoti wapereka nsembe kena kono wadulidwa panakhala ngati paonjezekera zinthu zambirimbiri ine ndimafunsa anthu okay tikamakamba za Abraham and Genesis okay imene tipawerenge is it mwana ngati ngayipeze kumana mukamba tono Abraham anasunga chani malembo onse ndi mayerusa amene angayipeze ndikumbire Genesis 26 verse 5 pamakhala mafunso angapo Genesis 26 verse 5 verse 5 Ariya 26 verse 5 verse 5 kwakuti Abraham anamvera mawu anga nasunga chilangizo changa ndi maweruzo wanga ndi malemba anga ndi malamulo anga so apa amati Abraham anasunga chani maweruzo eti ndi malemba anga ndi malamulo anga nafunso lakuti no Abraham anasunga nawo Pasika anasunga nawo Pasika isana sizinatheke eti chifukwa no Abraham Pasika ikuyamba mu Exodus chapter 12 ndikhulupirira tinozenepe sizidakatheka Abraham asunge nawo Pasika eti Abraham anapita ku Yerusalemu kukasunga ma feast enati ndikhulupirira tinozenepe so zimene zinaipo required nthawi ya Abraham anazichita as part of kuonesera plan yachani ya chipulumutso ndikhulupirira tinozenepe so pamene tikufika nthawi ya Mose plan yonse ya chipulumutso ikubwera koma muzithunzi ndikhulupirira tinozenepe plan yonse chinayinso chimene Yesu azapange kuti kupulumutsa anthu chikubwera 100% koma no muchithunzi ndikhulupirira tinozenepe right now ndoyerenga verse imodzi ndeti bwera kuipa kunjakale tikaone plan yonse ya chipulumutso Yohane chapter 1 right Yohane 1 verse 17 verse ima ndisangalatsa kwambiri Yohane 1 verse 17 ali bwanji Yohane 1 verse 17 yeah wandira mungu nabafuya mwa Mose koma chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu ati chilamulo chinadza mwa ndani mwa Mose koma chisomo ndi chani choonadi chinabwera mwa ndani mwa Yesu Khristu akuonesa anthu awiri Mose ndi ndani
ndi Yesu ndikhulupirira limodzi nebe. So kudzera mwa Mose chilamulo chikuperekedwa chilamulo chake chiti tonena kuti tinokambira malamulo khumi and I think izi zinazifunzwa kale ona kuti tikamakamba za malamulo khumi tikamba za ma eternal principles amene analipo kale ngati usachite chigololo usabe usaphe zonsezo. Okay, funso ndilo kuti noke kumwamba angelo anazareni usachite chigololo atha kukwatira angelo ngati muona menepe. So angelo sangathe kukwatira koma waye akunena kuti no usachite chigololo wauza anthu because usachite chigololo ikuonesa eternal principle ya Mulungu kuti no Mulungu ndotani ndokhulupirika ndikhulupirira timodzi nepe. So tonana tuno ma principles a eternal Mulungu anasankha kuti no awaonesere chiyero chake kudzera malamulo khumi tikhulupirira timodzi nepe. So anyways, I'll go through malamulo and then tione now tuno tikamakamba za chilamulo chimene chinabwera mwa Yesu Khristu kuthandaza kuti chani pemani chilamulo chimene chinabwera mwa Mose ndi choonadi chinabwera mwa Yesu Khristu. Right, so tifuna timvesese chilamulo chimene chinaperekedwa mwa Mose ndi timvesese chisomo chimene chikubwera mwa ndani mwa Yesu. Koma nanu mafuna kupanga contrast tikamakamba za choonadi sichimakhala always contrast ndi error tazimene mwa truth or error zimakhala zili contrast komano tikamvesesa muno bwino tikamakamba za choonadi. For example tikamakamba za chidole ndi choonadi chidole ichi ngati cha illustration chithunzithunzi chimakhala ndi maso awiri manja awiri miyendo iwiri komano tikaona mwana amene ali mtsikana kuti ndikamwanadi akhaso ndi maso awiri miyendo iwiri ndikhulupirira timodzi nepe komano ndi zinthu ziwiri zosiyana mwana akufunika zitani mwana afunika zita azidyetsedwe mwana ngati sadyetsedwa asasamalira atani amwalire mwana chidolo tachisapo osachidyesa sichita kanthu ndikhulupirira timodzi. So tikamaona chidole ndi tikamaona mwana weniweni zimatha kufanana zomveseka mwana aziswera ndi chidole zomveseseke. Ono mukaona munthu wankulu akubereka chidole apita nacho kumaza kubwera nacho utandati munthu uyu mwina pali vuto lina lake ndikhulupirira timodzi nepe. So pali Mose amene akukambidwa ndi pakubwera ndani choonadi. So Mose akubweretsa zifanizo zonse ndikhulupirira timodzi nepe zifanizo zonse mu entirety yonse ya plani yachani yachipulumutso. Ife tinokambira nthawi ya Adamu mpaka nthawi Mulungu akudalira kuti anthu aja akhulupirire anthu aja akhulupirira ndiyo tino alowa mu plani ya ndani ya Mulungu imene Mulungu ayikonzeratu tumene Yesu Khristu atani ayikhazikitsa. Right, mwano anthu awa akufunika atani akhulupirire. Right, mwano ngakhale akhulupirira Mulungu akupanga review pang'ono ndi pang'ono zoonadi zimene zizadze kuti usogolo ndi anthu onse amene ali achikhulupiriro afunika akhazikike muti muzimenezi. So chifukwa cha tibwereranso tikangoona pang'ono tipite pa Deuteronomy tikangoona kuti no zifanizo zimene zinabwera kudzera mwa ndani mwa Mose zinayani tina kutione zeni zogwirikanso. Okay, Deuteronomy chapter 4. Deuteronomy chapter 6 verse Deuteronomy chapter 6 verse 24 aliyana Deuteronomy 6 verse 24. Ndipo Yehova anatilamulira tizichita malemba awa onse kuopa Yehova Mulungu wathu kuti tipindule nako masiku onse kuti atisunge amoyo monga lero lino. So malembo onse amene akuwapasa Mulungu malembo onsewa ndizokuti anthu akhale moyo tsiku laliti linolo ndikhulupirira timodzi nepe. Tikaona bwino mwene even malembo ena makamazo ulimi zaka 6 ayi 7 utani ugumisebe pano pati makamba zaje zoti ya uzisintha ma crops ulima chimanga this year next time usalipe muchimanga taimambo chinayo chibwezesa chani thake oive ukakhala ndi bed wikapo masamba ena kozeka po chani zinthu ngati nyemba ena kozeka po zinthu ngati chani ma root vegetables osanthenso mangoika masamba ndikhulupirira timodzi nepe. So tikamona even ma principles zonse zimene uzikamba zoti ukamakulola uzisiya mbali ukakhala ngati kumudzi umaona anthu akakulola anthu ena amabwa azafunkize Mose amakhala anthu osauka amayendayenda Mose muja ndikamba kulola cha chimanga chimene anthu madani
mwasiye izo zonse ndikamba zoti zozione. So that was a law ikhulupirira timozenepe. So kuti mulungu asunga anthu akhale amoyo amafunika asatire malembo eri usadye chinthu choti muli mwazi kale. I think even lero tikuzwaka kuno chinthu chokuti wangu changofa chokha mwazi akokhala momwe akuyeza kuchipata ameza cha magazi moyo wa chinthu kuli magazi. So amateno mukamapha chinthu muchose chani magazi onse. Ndikhulupirira timozenepe ali ukagwira chinthu choti nchakufa iweyo ndi wodesedwa usiku wonse eti kapena kugwira munthu oti ndi wakufa iweyo ndi wodesedwa. Lero wino kuti nawo ukagwira munthu oti wafe ma James amene anayingara matuka yani panje eri kudeseda kwe just meant where you are unhealthy suli wenera kusokupita so kugulu la anthu ukhale kwanu ngati Maria quarantine eri. So ma principles osasada atha kuwaforokoza nthawi imene ijayo anangwauza kuti ichi nchodeseda ichi nchosadeseda ichi nchodeseda chila ichi osema mutenga kuti nozonse chipembedzo basi. Ndikhulupirira tinozenepe kumene event tikaona Ebola mene ingapange treat o COVID ndi malembo mene anali nthawi ya Mose adakatha kupanga survive even Ebola with mene anapasira mayani malamulo even how to deal ndi leprosy. Munthu ndi leprosy usakhale pa anthu pite kwa wansembe akanara ali wodeseda basi uzikakhala wayika ukazachira usabwereso kwa anthu pite kwa ndani kwa wansembe iwo wansembe ekhana amene atanata awe ali bwinobwino basi uzakakhalanira ndi anthu. Ndikhulupirira tinoze. So tona nawo tino zonsezi zinazo nawo anthu akhale ndi chani ndi moyo mpaka liti mpaka tikaona malembo ambiri ndi abwino bwembezi palibe chinenso cholakwika ndi izo. Mwanifona anthu anali akali anthu osavesesa kuti auzati muli bacteria chane anangoza kuti ichi nchodeseda ichi nchosalani basi just do that. Anyways telling on verse 25 adi ya verse 25 Deuteronomy 6 verse 25 verse 25 ndipo kudzakhala kwa ife chilungamo ngati tisamalira kuchita malamulo awa onse pamaso pa Yehova wathu monga Israeli. So akwazana tuno akangoti akusunga malamulo onse ati zimene zikhala chani zikhala chilungamo chawo. Ndikhulupirira tinozenepe. So nthawi ya Mose ukakhala tuno kuchita malamulo a Mulungu mmene akufotokozera papa ndiyoti chimene chani mchilungamo chako. Ndikhulupirira tinozenepe. So mwanjira ina ukaona bwinobwino munthu amene sakuba sakupha sauchita igolo ali ndi chani ali ndi chilungamo. Ndikhulupirira tinozenepe. And I will show kuti what was reality ya zonsezi inali chani. So tikaona bwinobwino tiona nawo tino atapanga zonsezi eti tekeno Deuteronomy chapter ndikhulupirira ndi 4 verse 6 ati ya Deuteronomy 4 verse 6 yeah kwa jage asungeni achiteni chifukwa chake asungeni achiteni pakuti ichi ndi nzeru zanu ndi chidziwitso chanu pamaso pa mitundu ya anthu akumva malembo ndi kuti ndithu ndi waukuluwu ndiwo anthu anzeru ya uzindikiro. So ari maweruzo amafunika achita anthu akuti azioneka tiwo ndi achani ndi anzeru akuchita kuzindikira. So tikaona bwinobwino tikapita ku chipangizo chatsopano 1 Korinto chapter cha 1 amati Yesu ndiye chani nzeru yathu. So tikaona even ma 4 parts eti zomwe zinabwera ndi kudzera mwa Mose zonse zikukwanisidwa mwandani mwa Yesu Khristu china chilichonse. Okay, so Yesu ndiye nzeru yathu. Tikaonanso nkhani ya malamulo Yesu ndiye ndani chilungamo chathu akuti amene anati usachite chigololo ndiye sakuti usatani usasirire. Ndikhulupirira tinozenepe akuti pasa moyo wake ndipo moyo wake ndi umene ukuti pasa ife chiyero chonse. Ndikhulupirira tinozenepe. Yeah, so tikaona even ma feasts tinaona kale tikamaona za mapwando amene akuchitika acha zonse zija Yesu ndiye Pasaka wathu. Tikaona bwinobwino 1 Korinto 5 verse 7 ndikhulupirira ndi kwa Korinto kumano nkhani ndi Yesu ndiye ndani Pasaka wathu. Tikaona zonse maweruzo eti malo moti Mulungu akhale woweruza pano patumuzingani Mulungu ndiye utani ndiye Atate wathu. So tinaona kale imene ndikamanga za chipangano chake ndi chipangano chatsopano. So sifuna ndikhazika umene kumano nkhani ndi akuti ndimafuna usindika ona kuti mmene Mose anabwera chipembedzo chonse chinatani chinasinthiratu. Ndikhulupirira tinozenepe takugwirizana amene popera Mose abwera chipembedzo chinatani chasinthiratu. Kuyambira before Mose amene amakhala ngati ansembe nyumba amakhala ndani first born son Mose abwera ana Israeli onse ambapembedza mafano akuti apa pamene zilili Mulungu amuza Mose asankhe Alevi ndokhala amene anandisanthira ndani anandisere. So Levi akhala first born wanga
ndikhupa timozine so alevi kambira anthu amene akukhala anthu amene azitumikira kuti ukachisi ndi Aaroni ndiyemwe ana ake amene azikhala no mkulu wachani wansembe ndikuti timozine so chikuyamba usintha ndi menechi Mose akwazaso nono anthu okhala amene adulidwa Exodus 12 anthu okhala amene adulidwa ndi amene angabwere kumala amene Mulungu azasankhe tiona kuti Mulungu anasankha Yerusalemu okhala amene adulidwa ndi amene angabwere kuzasunga Paska ndi okhala amene akusunga msonkhano wachani wa misasa komanso ndikuti msonkhano wa unleavened bread amafunika abwere katatu unleavened bread Paska Pentecost komanso ndi chani msonkhano wa misasa anthu okhala amene adulidwa ndi amene angabwere kuti apite kuti ku Yerusalemu ndikhupa timozine so anthu ali ku dziko lanya amafunika acho komaliko akasunge chani maphwando amene awa china chusintha ndi chiti ndi chimenechi so tionana kuti nthawi ya Mose china chilichonse chinasinthiratu neti system yonse monga ngati mwazithunzithunzi inabwera ndipo anthu anakhazikika muchani mu chinthu chimenechocho umafunika upange kuti uonese chani chikhulupiriro chako ngati siupanga pebepo chani chikhulupiriro pebepo chiyero inayi chipembedzo tino ndichita ndipo chikhala chani chiyero changa ndikukhulupirira timozi akuluakulu right so tete ndipite no Exodus mafuna chinthu china chimene Mose anapanga Exodus chapter ndimafuna pamene atamaliza kufotokoza Mose anatenga mwazi ndikwatani ndikwamwazi Exodus chapter 24 verse 6 ariya 5 ndi 6 ariya verse 5 ndipo anatuma ana Israeli amisingu ya anyamata iwo anapereka nsembe zopsereza naphera Yehova nsembe za mtendere so chipangano chakale kuti chikhazikike Mose anapereka nsembe ndikhupa timozine so munthu akapanga chipangano chimakhala ngati wiro munthu akalemba wiro ali moyo simagwirika athabwise nthawi zimene angafunire malanga ngati amwalira wirije makhalirani yokhazikika ndikhupa timozine so pa nthawi iyi Mose atenga nsembe apereka verse 6 ariya verse 6 ndipo Mose anagawa mwaziwo nathira wina zotengera nawaza wina paguwa kenako 7 ndipo anatenga buku la chipangano nawerenga makutu anthu ndipo iwo anati zonse zimene Yehova alankhula tidzachita ndi kumvera verse 8 ndipo Mose anatenga mwaziwo nawaza pa anthu nati taonani mwazi wa chipangano chimene Yehova anachita nanu kunena za mawu awo onse so akutenga mwazi akawaza ndani anthu muona amene zikukhalire so atenga mwazi akawaza ndani anthu so Mose mwangati mneneri akutenga mwazi akawaza anthu akuthandiza oreyana akupanga chipangano pakati pa anthu anenani ndi Mulungu so anthu akuti chani zonse zimene Mulungu anena ife titani tichita that's the old covenant ndikhupa tinozene Mulungu achinena ife tikutani tikuchichita basi right so china yese mu chipangano chakale iwe mafunika uchite basi neti iwe ndi wokhulupirira ndi wachikunja sungakwanise kumasunga mafista kumapita ku Israeli katatu pokapoka udulidwe 1 ngati sudulidwe iweyo basi zakudera sungapite eso yani ndi tinozene 2 ukakhala tino iwe amba kusatira Mulungu ndeto mafunika tino kuti umsatire Mulungu uziphatike kwa ana andani a Israeli pano Mulungu wachita usankha kuti mu Yerusalemuko muona menepe so iweyo kuti ukhale mtundu wosankhidwa mafunika ngobada ngati mu Israeli basi kuti ukhale mtundu otani wosankhidwa kuti ungobada ngati mu Israeli ndi mtundu wosankhidwa munthu amene sanabada ngati mu Israeli si mtundu otani wosankhidwa concept ya wadi osmoso wanu mwamba wivesese ningofuna ndingona ma parallels angapo aliyesa mafunika ziyang'ana ku Yerusalemu yeti pano pato kangana Yerusalemu kuti okumamba anyways mono china chimene chimandisangalatsa kwambiri ndi Numeri chapter 11 timalizisire pamene pakena mviri no panganyira yasopano Numeri chapter 11 tafikapo Numeri chapter 11 so Numeri chapter 11 Mose anasankha anthu 70 yeti atasankha anthu 70 amene Mulungu anamuwuza tauzera abwere kuti anawuza abwere ku kampu ndi akabwera ku kampuku amafunika nayo tino anthu azazine ndi mzimu umene unayese pandani pa Mose ningwepeza verse yo Numeri chapter 11 verse 25 ariya Numeri 11 verse 25 ariya
verse 25. Ndipo Yehova anatsika mu mtambo nanena, namve natenga mzimu kuli pa iye, nawika pa akulu 70. Ndipo kunali kuti pokhala mzimu pa iwowa ananenera koma kusabwereranso. Tenga verse 20. Anthu onse anatenga 70 mayodazati ati mwa anthu onse anali ku Israeli anatenga 70 kuti apite nawo kuti kuchihema akazozedwe ndi mzimu kuti no pamene akuweruza asakuti kunga amene amaweruzira ndani Mose akhale ndi mzimu umene unasipa ndani pa Mose ndikhupira timozi nepe. So Mulungu anamuziratu Mose mu chapter ati nzachosa mzimu umene uli pa iwe ndikuyika pa ndani pa anthuwa ndikhupira timozi nepe. So anthuwa zinachitika peza namba kunene ndi kunali anthu awiri amene anali muti mu camp amene sanapite ndi gulu koma anali gulu la anthu 70 aja ndena anamba kunenera ali muti mu camp ya anthu aja ndi ena akanathamanga kukamuza ndani kukamuza Mose ndi Yoshua tawerenga verse 28 Maria Yoshua nene nime 11 verse 28 Maria verse 28. Ndipo Yoshua mwana wa Nuni mtumiki wa Mose kuyambira bwana wake anayankha nati, Mose mfumu yanga aletseni. Verse 29 Maria koma Mose anati kwa iye, odulira nsanje nawo chifukwa cha ine? Bwenzi anthu onse a Yehova akhala nini, bwenzi Yehova adawikira mzimu wake. Mabona menepe. So desire ya Mose na no anthu onse akhale ndi mzimu ndani wa Yehova ndikhupira timozi nepe. So in the old covenant Mulungu ayankhula ndi anthu angati munthu mmodzi anthu onse akumvera kwa ndani kwa iyeyo ndikhupira timozi nepe. So pali zinthu zambiri zimene tingapange kutako ndikhupira no Mulungu akuyankhulani komano tendipineni no chipangano chachani chasopano mwana sanapite tibwerereso pa Deuteronomy 18 tipawerengeso kwambiri pamene papo Deuteronomy 18 right. Deuteronomy 18 tikupitira pa verse 15. Deuteronomy 18 verse 15. 18 verse 15. Now tisanawerenge izi tizoona kuti Mose anapanga zinthu zimene anthu ena sanapangidwe. Tikawerenga Exodus 32 ndi 33 sitiwerenga ati Mose anayankhulana ndi Mulungu mwangati munthu amayankhula ndi ndani ndi nzake. That is one issue imene Mose anapanga anayi ndi very close anayi pafupi ndi Mulungu chifupi ndi Mulungu ambiri. So Mose amayankhula ndi Mulungu mwangati nzake ndikhupira timozi nepe chambira chinenye chachiwiri nchona taona kuti Mose ari Mulungu anamudzoza iye ni mzimu mzimu unayo kapaye ndipita pa ndani pa anthu Mose anayi ngati nkhala pakati pa Mulungu ndi ndani ndi anthuwa pa chifukwa chimenechi anampanga iye akhalenso ngati Mulungu kwa ndani kwa anthuwa kuti in the sense kuti samapembedzedwa manonkhani ndi iye anali ngati wachani wamkulu kwambiri komanso kudzera mwa iye chipangano cha kale chinakhazikitsidwa ndipo chinense chinasintha aliyense amafunika azemvera kudzera kwa ndani kwa Mose ndi mfundo zonsezo tiwerenge verse 15. Verse 15. Yehova Mulungu wanu adzakuukitsirani mneneri pakati panu wa abale anu wonga ine mudzimvera iye. Manikaipo. So ngati Mulungu akuukitsa mneneri wina tikaona aneneri onse amene analipo kuyambira after Mose unabwanda Yoshua anaonjezera ku malamulo ena aliwonse ngati Ezra Nehemiya anabwereranso kukonzanso anaonjezapo china chonse ngati Eliya anabweranso anaonjezaso china chonse ngati Yosiya mfumu inambanso kukonzanso inaonjezapo china chonse ngati. Tona anthu onse amene amabwera palibe chimene amaonjezera zimene Mose anafotokoza akati kukonzanso anthu amango atenga anthu amene agwa kukabwezeresa kumene Mulungu anafotokozera ndani Mose ndikhupira tinoze nepobe. So Mose anali mneneri osati wa masewere yayi the biggest prophet mneneri wamkulu kuposa onse anali ndani panalibenso. And this is why kungonyoza Mose wewe umafunika mwinaso uphedwesi chimoze nepe kona yesana nkulu yafuna asinthe chipembedzo chathu accusation for this mone watuno kungotene ndati wewe basi kungonyoza Mose ndati wewe ndi chimodzimodzi ndola nyoza Mulungu. Pana Mose amene atangobwera chinense chinatani chinasinthiratu unabenso mneneri wina monga ngati
Mose. So ngati kukubwera mneneri wina ndiyati either mneneri afunika akhale wankuluso mwina kuposa ngati ndani Mose, kapena to the same level ngati ndani ngati Mose. Amangazo ndi zazikulu so mongati mmene Mulungu anamugwiritsa ntchito bwanji Mose. Ndikhulupirira kuti Mose nepe tendipizeni verse 16 aliya. Verse 16. Yeah. Monga mwa zonse unafunsa Yehova Mulungu wanu. Horebe tsiku la kusonkhana lija. Ndikuti tisamvenso mawu a Yehova Mulungu wathu ndipo tisaonenso moto waukulu uwu kutilinga. So akuti pa nthawi imene anthu anaopa tikaona pa Exodus chapter 21 masika musime kuyambira pa verse 20 anthu anaopa tikawerenga nayi imene malamulo amatani amaperekedwe anthu anaopa musatetani musatiyankhulise muyankhulise ndani Mose ndikhulupirira Mose nepe. So anthu anayi ndi mantha kwambiri, right? So Mulungu akuyankhula zoti nditumiza mneneri wina monga ngati ndani Mose ndakubweretsa dala nkhaniyo kuti monga ngati imene inali kuti Horebu. So pa nthawi imene anthu anaopa kuti musatiyankhulire ife muyankhulire mwa Mose inali Mose atamaliza zonse anacheka mwazi ndi kuwawa za anthu aja nayi chipangano chanji chimenechi chakale. So kukabwera mneneri wanyu wasopano ikhala ndati chipangano chani yasopano ndikukhulupirira tinozone pape. So mneneri nayo ndati Mulungu aziyankhula kudzera mwa iyeyo monga ngati Mose atangobwera zinasintha china chilichonse zinayiko kumbuyoko. Mneneri akabwera ndati chinayise chinayi kumbuyoko so chifuna chitani isinthirete completely. Tinozone pape. Right, 10% ndali ya verse 18. 17. Ndipo Yehova anati kwa ine chokoma anene nachi. Verse 18. So Yehova ali nchokoma, right? So mungati chinthu chabwino lere ndi chabwino, right? 10 verse enes atalenga munthu ananati ndikwabwino kwambiri atalenga zinthu. So mwanjirana iyi ikhala ngati restoration ya china chake mene Mulungu akuti nchokoma kwambiri anditi kama amaliza tionadi ndiyonje. Verse 10 verse 18. Ndidzakukitsirani mneneri wa pakati pa abale yawo. So zakhala munthu tiyeni wonga iwe ndipo ndidzampasa mawu anga mkamwa mwake ndipo adzanena nawo zonse ndimuwuza. So mneneri uyo akabwera it will be a big deal. Ndikhulupirira tinozenepe it will be the biggest deal ever. And actually anthu onse amayembekeza kuti tikapita pa Malaki panadusa zaka 400 mpaka mene kumubwera ndani achina Mateyu buku la Mateyu zaka 400 penepo Mulungu sanayankhule ndi ana a Israeli mwantundu naliwonse. Tinozenepe. Now tatiyeni tipite ku Luka chapter 1 kunini ameneyo ndewusi tikapita ku Luka chapter 1 chapter 1 kukamba za verse 67 adiya. Yeah. Ndipo atate wake Zakariya anazidwa ndi Mzimu Woyera nanena za Mulungu nati imanikaipo. So uyu ndi Zakariya paja mbambo akanda a Yohane mbalize, right? So tawerenga verse 75 atazidwa ndi Mzimu Woyera adiya verse 75 adiya. Verse 75. Yeah. Okay. Kutipasa ife kuti titalanditsidwa kudzanja la adani athu. Tidzamutumikira iye opanda mantha mu chiyero ndi mchilungamo pamaso pake masiku athu onse. Verse 76. Eya ndipo iwetu kamwanawe udzanenedwa mneneri wa mkulukulu pakuti udzatsogolera Ambuye kuwonjera njira zake. So Yohane akuti azatchedwa mneneri wandani wamkulukulu. So anthu ena makamaka Afarisi amakhulupirira kuti mneneri wina ndi ndani ndi Yohane. Ndimozanepe tiyeni tipite ku Yohane Yohane chapter 1. Okay, Mulungu anthawi ya Yohana akubatiza ndi anthu anabwera kuzamba kumfunsa. No, tawerenga verse 21. 10 verse ambere verse 19. Yohana 1 verse 19 aliya. Yohana 1 verse 19.
ndipo umene ndiwo umboni wa Yohane pamene Ayuda anamtuma kwa iye ansembe ndi alembi aku Yerusalemu akamfunse iye ndiwe yani. So anthu Afarisi anatuma anthu kuti akamfunse Yohane kuti ndi ndani. Timosenepe na muone mafunso ake because nkhani timayidumpha ndingana kuti nkhani mayidumpha chifukwa chani. Mavesi anayi ngambi mwano inali konsene ayi kuifatino kwa panthawi inali no Israeli pasi pananthu pa Arome. Ndipo ngati kukubwera mneneri ngati Mose chinayi munthu mwacho tono Mose anatulutsa ana ndani Aisraeli ku Egypt. Ndetino ngati kubwera mneneri ngati uyuyu Mose ndinafunika zaphwasulo lamulo la ndani wa Aroma. Tinozenepe right tende uneni tibirize verse 20 yeah. Ndipo anavomera usakana nalola kuti sindine so akuti ine sine Mesiya tiyeni verse 21 yeah. Ndipo anamfunsa iye nanga bwanji ndiwe Eliya kodi yeah. Funso lamba ndiwe Eliya paja kumalaike kunali ulosonda tino isanadze tsiku la lopsa lalikulu la Ambuye kuzabwera ndani Eliya so amfunsa ndiwe Eliya tiyeni pirizani nanena iye sindine yeah. Ndimuone funso lina ana kuti ya ndiwe mneneri kodi mwaona funso le ndiwe mneneri so akufunsa tino ndiwe mneneri kodi kapena sakuona tino ndiwe mneneriya komano akamba zotino zimene Mose anatani anayankhula kuti ndiwe mneneri kodi tiyeni nanga iye verse 22 chifukwa chake anati kwa iye ndiwe yani. Okay muthasi apombo so nkhani yako ndotino Afarisi amafuna amveseso no mneneri amene amangama Mose ndi uyuyu kapena ayi ndikhulupirira Timosenepe right so Ayuda ramaiza kufunsa Yohane anafunsa kuti ndiye amene akulira muchani muchipululu Timosenepe right so now ndi pamene no nthawi kupita anthu anamba kuzindikira ntchito yake. Yohane chapter 4 verse 19 aliya momba nzima pa chisime so sana na Ayuda okha amene amafuna funso liyankhidwe sana na Ayuda okha Yohane 4 verse 19 aliya tiyeni Yohane 4 verse 19 yeah. Kazi ananena ndiye Ambuye ndizindikira kuti muli mapava pamenepe ali ine ndikuona liniyo ndinu ndani ndinu mneneri so anthuwa aliyense ngakhale Asamariya amafuna kuti ndino mneneriyo ndiutiyo saungamba za mneneri nake kutino kani anthu awo padoso zaka 400 ali mu bondage ya ndani ya Roma. Ngati kubwa mneneri ali ngati Mose afunika azadani azapulumutse. Tinozenepe na even Afarisi amazindikira somezi. Look at chapter 7 verse 38 to 39. Look at 7 verse 38 to 39 aliya Luka 7 verse 38 yeah. Nayimirira kumbuyo pa mapazi yake nalira nayamba kukatamiza mapazi yake ndi misonzi yeah. Nawavuvuta ndi tsitsi la mutu wake namtetoneza mapazi yake nawadzoza ndi mafuta onunkhira bwino kuma verse 39 yeah. Koma Afarisi ananena okay. Adamuyitana iye pakuona nanena mwa iye kanati akadakhala mneneri uyu akadazindikira ali yani ndiwo tani mkaziyo onkhudza iye chifukwa mapamva pamenepe so Afarisi amazora kuya ataka mneneri umano amwenzi mapanga papaso ndi ona kuti si mneneriya koma pamenepe so nkhani yayikulu inali imene na muone kuti nkhani inali yayikulu kwambiri tiyeni tipiwe pa Yohane chapter 6 Yohane 6 chapter 6 verse 13 ndi 14 Yohane 6 verse yake 13 ndi 14 Yesu anamayeza kudyesa chigulu mumba nkhani ya mikateche 13 ndi 14 aliya verse 18 yeah. Omwepo anasonkhanitsa nadzaza mitanda 12 ndi makombo a mikate isanuyo ya balere amene anasalira anadyawo chifukwa chake anthu poona chizindikiro chimene anachita ananena muve kuti amene ndiye mneneri yeah. ndithu wakudza tsiku baba pamenepe sonola mneneri uja amene akudza uja ndikuti ngati atidyesa choncho ndetala amene atitani
atipulumutsa ngati Mose mmene analili. Muona mmene zokhalire. So just go through my text osamakamba za Yesu mneneri. Muona no anthu amayipanga shift kuti no iye ndi amene akuzapulumutsa physically osatinso za uzimu iye. Now imanisangaza verse imene timayiwerenga kwambiri koma timayidula pa njira. Tiyendone Yohane chapter 7 verse 37. Komano awo amene amati mneneri Yesu sanasamalira nacho kere. Nemuona apa pamene pakanisangaza kwambiri. Yohane 7 verse 37. Koma tsiku lomaliza lalikulu laphwando Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine namwe. Verse 8. Iye okhulupirira ine monga chilembo chinati mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. Verse 9. Koma ichi anati za mzimu amene yowakhulupirira iye anati adzalandire pakuti mzimu panalibepo pamenepo chifukwa Yesu analemezedwa pa nthawi yomweyo. Mwava pamenepe. So nkhani iti mayikamba kuti nkhani ya Pentecost dayikamba kambiri kuti Yesu amafunika kaya azakhale ndi chiyero. Akhazikitse moyo wachanu wa chiyero. Akakhazikitsa moyo wa chiyero amafunika azadani azazuzedwe. Tinozenepe kenako akazozedwa iyeyo popereka mzimu akhala nawo kuti akutipasa ife chinthu chimene kunalibepo ndiye moyo otani wosatha. Ndikhuya tinozenepe. So chimene chinachitika kwa Mose chicha. Mose paja munganamulika mzimu ye munganayeso zimunaye pa Mose mukapasa ndani asogolerache. Mose ndi mneneri yodi komano Yesu ndi mneneri wamkulu kwambiri chifukwa tino Yesu anabwera kuzatipulumutsa ife. Atamaliza kugwenyesa tchimo Yesu akwera kumwamba. Machitidwe chapter 2 tiona nato iye anazozedwa. Yesu uja atangoti wazozedwa ife tolandira moyo wake mwachingati wachiwiri. Mzimu umene uli pa Yesu ubwera pa ndani pa ifeyo. So chichemene Mose amene atino ndimafuna tino anthu osadakazida ndi mzimu wake chinakwaniritsidwa uzere mwa ndani mwa Yesu uyo. Ndikhuya tinozenepe. Right now tioneni pa verse 40 atiyani anthu atamva chimene anatiyani verse 40 atiyani Yohane 7 verse 40 atiyani verse 40. Amene ena akhamulo akumva mawu ananena neneriyo iwe ndithu. Mwapa pamenepe. So neneri lake utiyo abwako tisanamezana apa 400 years adusa anthu ali muchani mu bondage akufuna amasulide pakangambira za neneri iwo chimwe akuganiza ndi zoti chani neneri uyu ndi mwangati ndani Mose uja. Ndikhupa tinozenepe. So zinazo nato anthu akhala for a long time wopanda wina aliyese wopanda neneri wina aliyese nthawi yayitali kwambiri. So ngati kukubwera neneri sangakhala ngati Eliya iyayi asangakhala ngati wina wake koma neneri amene akhale ngati mene anafotokozera ndani Mose. Tinozenepe. So chimene anthu amafuna deliverance yake ndi yawo chani yakuthupi. Koma anthu ena amatha vesata zimene afotokoza mkuluyi akuti madzi amoyo acholewa iye ndipo madzi amene akumira chani mzimu. Tinozenepe. Mose Mneneri chapter 15 mzimu Mulungu anachosa pa iye ndipeka kwa ndani kwa anthu. So anthu ena atamvesesa mkuluyu chimene akamba chiti nachimvapo tinachiwerengapo ena pake nthawi ndani ya Mose nkonana zingata neneri uja ndi kuti ndiuyu. So anthu ana kuti alidi muchuni akumvesa di zimene neneri afunika atani apange. Neneri amene afunika atipase moyo wina wachani wasopano. Ndikhupa it makes sense. Tinozenepe. So chikuchitika chimenechi now reality ine sopano tiyeni Luka chapter 13 kuti Yesu anazilika liyo ndi neneri yodi. Luka chapter 13. Now reason why mapanga ichi ndi nati asilamu amaona tani Yesu anali neneri chabe iyayi sanali neneri chabe iyayi. Tikanali anali neneri amene ati basi anali ngati neneri mene anali wosewa iyayi zosiyana kwambiri. Right. So Luka chapter 13 verse 33 ariyani. Luka 13 verse 33. Verse 33. Yeah. Nakuti komatu ndiye nena ndipite ulendo wanga lero ndi mawa ndi chifukwa sikuloleka kuti mneneri awononge kunja wake kwa Yerusalemu. So Yesu amazizwa yekhali ndi mneneri uja. Tinozenepe. So taona nzima pa chisima mazinda Yesu mneneri. Afarisi amatovesa neneri umama unkaikire anthu ena amona ndi neneri umama amona ati ankuluyu atipulumutsa kwa Arome. Yes. Pana anthu oche pamene anamvesa kuti uyo ndi neneri mwangati mmene Yesu amafuna kuvekesedwa. Anamvesa kuti madzi amoyo achoka kwa ine. So iyi chingoti pasaso another idea natino mzimu mwachoka kwa ndani kwa Yesu Kristu. Right? So now mafuna notipite to the reality now.
chenicheni chotani chokhazikika chono. Tiyeni machitidwe atumwi. Machitidwe atumwi chapter 2 verse itawerenga mochuluka. Machitidwe atumwi chapter 2 verse 16 17 18 aliyani. Machitidwe atumwi chapter 2 verse 16. Koma ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli. Ndipo kuzali masiku osiriza. Makayipombo. So nkhani ya Yesu khaneneri. Nkhani kwambiri fatino ngakhale anthu onse alipanga chakale amalosera zakubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Muzonse zimene amakamba. Even kupekera kwa mzimu kubwera kuzera mwa ndani? Mwaneneri amene ndani? Ali Yesu. So Yoweli anafotokozera ku zimene. Still busy ndali yani. Ndipo kuzali masiku tukayambira so verse 16. Okay. Koma ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli. Ndipo kudza masiku osiriza anena Mulungu. Ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse. Ndipo ana anu amuna ndi akazi adzanenera. Ndipo anyamata anu adzaona masomphenya ndi akulu anu adzalota maloto. Verse 18. Ndiponso pa akapolo anga ndi pa adzakazi anga masiku awa. Ndidzathira cha mzimu wanga ndipo adzanenera. Verse 19. Papa nayonepe paja Mose ananati ndidakakonda kwambiri nati anthu osadaka zazida ndi mzimu wandani? Ndikutani ndikunenerere. Mane fiti kumanga clip fundo yona atono anthu osazazida ndi mzimu wandani? Wa Mulungu. Now reality imene ikubwera anthu yake ili. Tayenga verse 32 aliya. Verse 32 yeah. Yesu amene Mulungu anamuukitsa za ichi ndi umboni ife tonse. Kotero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera natsanulira ichi imene inu mupenya imumva. Mose paja anazida ndi mzimu wa Mulungu. Ananyenso zimuno pa yeye ndukapasa anthu ngati 70 imene inali paja chilamulo chinabwera mwandani? Koma choonadi ndi chisomo chinabwera mwandani? Choonadi chenicheni chogwirika chotati no zimenenso apanga achieve ngati munthu ukunyisa tchimo kunyesa moyo wachigonjetso moyo umene alumikizana ndi Mulungu moyo umeneyo ukubweranso pandani? Pa ifeyo ndikukhulupirira tinozenepe. So reality yake inaliti imeneyo. Andi chinthu china chimene timaona nchonena kuti paja Agalatia chapter 3 verse 19 timaona no panali ndithu khapakate kapena Nkhoswe tinaona kuti anali ndani? Mose. Sichoncho na tioneni ndikukhulupirira ndi 1 Timothy 1 Timothy imakamba zoti no pali munthu mmodzi. 1 Timothy 2 verse ya 5. 1 Timothy 2 verse 5. Yeah. Pakuti pali Mulungu mmodzi ndi mtetezi mmodzi pakati pa Mulungu ndiye munthu Khristu Yesu. So Yesu ndiye amene ali Nkhoswe wachipangano yani chatsopano. Eti pakati pa anthu ndi ndani? Ndi Mulungu. When in the Old Testament Nkhoswe anali ndani? Mose. Pakati pa anthu ndi ndani? Ndi anthu eni. Mulungu ndi anthu eni. Pena papa Nkhoswe ndi ndani? Ndi Yesu. Pakati pa Mulungu ndi ndani? Ndi anthu. Tinozenepe. Andi tikaona muno bwino tinaona tuno Mose anapangidwa akhale ngati Elohim kapena akhale ngati Mulungu. Yesu kuzakalira ndi Mulungu wonse. Ndikukhulupirira tinozenepe. Koma nana nene amene akabwera zakhala zanchosa pakati pa ndani? Pa abale yake. Teneni Ahebrew chapter 5 verse 1. Ahebrew 5 verse 1. Ahebrew 5 verse 1. I think verse iveka mabadera dera. Akutiyana Ahebrew 5 verse 1 aliya. Pakuti mkulu wa nsembe aliyense olingidwa mwanthu amayikika chifukwa cha anthu za kwa Mulungu. Kuti apereke mitulo ndiponso nsembe chifukwa cha machimo. So wansembe amene akunkhambani ndani? Ndi Yesu Khristu. Amene amafunika akhale kaye ndani? Munthu. Tinozenepe. Akhala munthu kenako atani? Akhala wansembe kamene akhala ngati chani? Nkhala pakati. So mwanjira ine mafuna kumanga eliminate this idea now no pali ife ndi pali Yesu amene anati fera machimwe kenako afterwards pabwana Mulungu mzimu amene akuti now the thing is Mulungu mzimu anakhalapo munthu? No. And there is no such idea. Yeti? So amene angakhale wansembe wathu otutumikira ndi yemwe anakhalaponso ndani? Munthu. Ndikukhulupirira tinozenepe. So Yesu anakhala wansembe atino atha kupereka ndi chani? Mphatso
koma satha kuperekanso chani mitulo ndi mphasozo maso nsembe. So moyo wake ndi umene anapereka nsembe. So ukuku Mose anapereka cha Mose anamaliza ku Afrika zaoneka anapereka nsembe ndikuwasa chani mwaze. Yesu akupereka cha mwazi wake akuti waza mwazi ukimira chani moyo. So Yesu mwipanjeso pano akupereka chani moyo wake ndikhupira tinozelepe ndi amene akukhala wansembe pakati pa ife ndi ndani. So kuti tizere kwa Mulungu kuzera mwa ndani mwa Yesu. Anati tiuno kubwera mneneri monga ngati ndani tinozelepe. So now ndifuna ndi amene kulano mazi wakuye right. Then Aheberi chapter 10 verse 20. Aheberi chapter 10 verse 20. Panjira yatsopano ndi ya moyo imene adatikonzera mwacho chinga ndicho thupi lake. So pali njira ina ya moyo imene ningafikire kwa ndani kwa Mulungu ndiye ndani thupi lake la ndani la Yesu Kristu tinozenepe. Now ichi tachitenga literally tachitenga mosiyana monekhandira tuno Yesu ali kuti kupano kumwamba kudzanja lamanja ndani la Mulungu. So Yesu ali kudzanja lamanja la Mulungu. Yes, right. So tifikire kwa Mulungu tikudzera mwa ndani mwa Yesu Kristu. Yes. So now Aheberi chapter 10 akutuza ife natuno pali njira ina koma ndi ayani yamuye kufikira wanani wa Mulungu. Yes. Pasaina anthu amafikira wa Mulungu kudzera mwa ndani mwa Mose literally kuti Mose namene amankhula ndi Mulungu mano even after Mose atapita panaibepo chinense chimene chinasinthidwa. Chinense chimene munthu amafunika apange amafunika zipanga zimene Mulungu anamankhula ndani Mose. Ndikhupira tinozenepe Mose was the biggest thing. Tanali was the greatest Jew set kwa ana a Israel. Fata nankula ni Mulungu face to face. Mulungu anali kubwaso nenena munganira uyu ndi amene mutafuna mutani mumuve ngati simumuva ndete mudulira. So ife kufika kwa Mulungu kudzera mwa Yesu Kristu ali kumwambe kudzera muthupi lake. Koma chinthu china chachikulu chonatuno amene abadaso masopano. Yes. Akulandira mzimu andani wa Yesu Kristu ndiye tuno ali ngati ziwalo zacha za thupi lake. Ephesians chapter 5 Ephesians chapter 6 pirako tikhawo Ephesians chapter 5 verse 22 mpaka umapita akuti no ifeyo a Kristu ndife thupi lake andani la Yesu. Iye ali ngati chani mutu wa thupi tinozenepe. So tikamakamba sino tikuzeraso mwa thupi lake. Another way to approach God ndiye tuno ife abadaso mwachani masomano tanjira chani mzimu wake ndiye ndife thupi lake la ndani la Yesu. So there is a twofold understanding mene Mungu ndikupira tinozenepe. Right. Now Aheberi chapter 10 tuenenge verse 22. Verse 22. Yeah. Tiyandikire ndi mtima woona chikhulupiriro chokwanira ndi mitima yathu yowazidwa ndi kuiyotsa chikumbumtima choyipa ndi matupi athu osambitsidwa ndi madzi oyera. So tikaona nkhani paja anthu aja asanafike ku phiri anawuzala asambe achape chani zovala zawo kena kono anakumana ndani Mulungu anamaliza pembera anawazanso chani mwaze. So ifeyo tikuwazidwa chimene anawazidwa anasira chinayi chani mwaze. So ifeyo malingaliro athu chikumbumtima choyipa chikuchosedwa chifukwa tapasidwa moyo wa ndani wa Yesu Kristu ndikhupira tinozenepe. Na nimaona kubwereza izi nawo tuno munthu ukakhala tinosuli mwa Yesu Kristu chikumbumtima chako chimakhala chinafa. Right. So umakhala ndi chikumbumtima cheniyo munthu amenya munthu tapanga china chilichonse kupanda regretted. Kuona munthu amene ali mwa Yesu Kristu Mulungu amamuyankhulitsa kudzera mwanyani mwa chikumbumtima ndikhupira tinozenepe. So nthawi ukakhala wapanga zina zake wapanga zosiyanasiyana ndofuna nthawi yogona ibwere sunayike nyimbo ina iliyonse wangokhala pabedi paja kumamba kukumbukira kuona zoma ni malingiro anga kuona zinoneza ababako ankhala ndi Mulungu kumuntima komanso kamapemphera munthu kupemphera umatha kukhala ndi chikumbumtima ndi pemphero lako si iweyo Mulungu akankhula kudzera mwachani
mwachikumbumtima. Ndikhulupirira tinonse mzimu wa Mulungu umatankhula ife kuzera mwanyani mwachikumbumtima. So munthu amene abadwanso mwatsopano chikumbumtima yake imakhale chosiyana ndi wina aliyense. Ndikhulupirira tinonse nebe. Not only that, ati tikusambitsidwa. Tipite Tito 3 verse 5. Kusambitsidwa ndi madzi. Pajana nano mwaye muzatuluka chani? Madzi. Tito 3 verse 5 pati chani? Tito 3 verse 5. Koma ndi verse 5. Ndifike kukayi. Amene nafika inonso. Tito 3 verse 5. Tito 3 amene. Abraham kuya. Tito uyu 3 verse 5 tayinikana. verse 5. Zosati zochokera ntchito za chilungamo zimene tidazichita ife. Yeah. Komatu monga mwachifundo chake anatipulumutsa ife mwakutsuka kwakubadwanso ndi makonzedwe a Mzimu Woyera. So tikutsukidwa ndi makonzedwe achani? A Mzimu Woyera. Pamene tatani? Tabadwanso bwanji? Mwatsopano. Ndikhulupirira tinonse nebe. Right. Now, Yesu amene yuyu. Leti ntifikeni ku Aheberi chapter 8. So Mzimu Woyera ndimene utisuka ife. Aheberi chapter 8 nofuna apa anonso pano. Aheberi chapter 8 verse 4 again. Aheberi chapter 8 verse 4. Ndipo iye adzakhala pa dziko tawerenga siku mwini. Aheberi 8 verse 4 again. Ndipo iye akadakhala pa dziko. Yeah. Sakadakhala konse wansembe. Popeza pali iwo akupereka mitulo monga mwalamulo. Mwapa pamenepe Yesu adakhala pa dziko apa sadakhala nsembe. Yesu no sadakhala nsembe. Ansembe samakhala mtundu wacha. Yesu anayi wa Levi. Yesu anayita Yude. Komano Mulungu anamuza Mose kuti ansembe azikhala ya Alevi. Wansembe amkulu azikhala anachokera mu line ya ya Aaron. Ndikhulupirira tinonse nebe. Datino adakhala no Yesu ali pa dziko apa sangakhale wachani. Chifukwa chimene chimamanga control china chonse inali lamulo andani la Mose. System imene Mulungu anapanga place zera mandani mwa Mose. Ndikhulupirira tinonse mene wakulu. Ndifuna verse 7. Now tentipirize na kuti chani verse 5 ino contrasted ndati chani tiyeni amene atumikira chifaniziro ndi mthunzi wa zakumwambazo monga Mose achenjezedwa mene anafuna kupanga chihema pakuti chenjera ati uchite zonse monga mwachitsanzo chaonetsedwa kwambiri kwa iwe papiri. So kuzera mwa Mose Yesu angakhale wachani wansembe. Ndikhulupirira tinonse nebe. So ngati tufuna tizere mu chipangano chakale kuti tufikabe kwa Mulungu ndiyoti Yesu si wachani so wansembe. Ndikhulupirira tinonse nebe. So mwanjira ina pamene Yesu akubwera akufunika akhazikise zenizo zonse zakalezi zifunika zitani zisinthe. Akabwera iye akhala wansembe monga mwachani mwa line yandani ya Melkizedeki. Ndikhulupirira tinonse nepa kwakule mwazi saziperekaso wankhosa iye amene amangira Mose azipereka mwazi moyo wandani moyo wake. Ndikhulupirira tinonse nepa. So china chimene Mose anazida ndi Mulungu chinayi ngati chifanizo zeni zimene zipezeka mandani mwa Yesu Khristu. Ndikhulupirira tinonse kwakule tilimozi kapena silimozi tilimozi. So zonse zimene zinthaya kuti akuchita nani ndi zifanizo cheni chikubwera mwandani mwa Yesu. Right? 10 tipeze ndawo chani verse 7 verse 6 verse 6 nayo ilenga 10 welenga. Koma tsopano iye walandira chitumikiro chomveka choposa umonso ali Nkhoswe ya pangano labwino loposa limene linakhazikika pa malonjezano oposa. Okay. So chipangano chakale anachikhazikitsa zera mwanda Mose. Chipangano chatsopano chakhazikitsa zera mwandani mwa Yesu. Malonjezano abwino ndani achipangano chakale kapena chatsopano chakale inatino zimene ana Mulungu ife titani tichita. Mukachita izikhala chani chero chanu zochita zine ziti udulidwe 1 usungaso chani mwapando onse 2 uonese tino ukwanise zonse zimene Mulungu atani wanena. Ukangombophwanya penali ponse basi watani zakanika.
Ndikuphera timozenepe ati tikaona chipangano chakale chimapanga ulamuliro pa china chilichonse munthu angatani angachita chilichonse. Ukapita ku toilet utenge kakhasu ukakumbe ukamaliza ukwirire ungopanda ateno waphwanya chani lamulo basi. Ati nanemepe panayi malamulo ena atino usatenge chani atusatenge mbuzi kuyiwirisa mkaka ake chani eti usatenge zovala zotinonga mmene lili chovala ichi eti kuti ndatenga malaya osiyanasiyana ndikukasoka ndalakwisa pati tinozenepe zina zoti okay utati utenge chovala china ndisokerere malaya agwina ndalakwisa chani. So zozina ukakhala ukuziyang'ana mu mind ena tuno ndiye munthu sizimamveka. Bona funso ndili eti chiyero chimene Yesu Kristu anapanga chilipo chimene munthu anapanga anayonjezerawo aye phwando la ukwati anthu onse amene anandira chovala chingati chimodzi aliyense chotani chofanana choyera anaperekana munthu mungati. So akuwauza ana Israeli akulu mukamavala zovala make sure ndi zotani zofanana. China Yesu ukaona chipangano chakale ndi type yabwino kwambiri koma ngati sali type yabwino ndeti ndi zothandizanso moyo uno. Ndikuphera tinozenepe okay anyways pepa ndikufunsa funso lene amamuza munthu ena atino akabereka mwana wamkazi asapite kukachisi akhale ku nyumba eti mwangabika mwana wamuna amamuza asapite kukachisi akheso nthawi yayitaliso kwambiri wakhala ngati wamkazi ndi amakhalisa okay yeah right okay. Now I don't know is there any medical reason ine chomwe nakuganiza chotono mwana wacho amene immunity yake sinapange develop muwanire kuti muntenge kugulu eti sinzowa kuti no asogwere any medical ayet mwana khandira kuti kuinona kuti no panopa anet immunity yake sinafika panga yani develop zitha kumveka. Ndikuphera timozene koma nthawi imene chai iwe ukapanga zimene umaona nawo wasingwadi chilamulo ukukwanisa yani chilungamo. Ndikuphera tinozenepe so even zotino chinthu chafa pachokha osachidya nthawi choka pang'ono amandira konese yani kumalero lako akulu if chinayi chafa choka usachidya sense imaveka kwambiri tinozenepe. So akuti chipangano chani chasopano on better chani promises. Ndikuphera tinozenepe pano pati kupanga zinthu zomati ndi nzeru chifukwa tili ndani tindi Yesu. Ndikuphera tinozenepe chinesi chako chipangano chakale ichi tikachiona bwinono ngati chisali type chotipasa nzeru timozenepe sizoti ungopanga zibwa baby sale okay for example ndikupereka chisanzo cha clean and unclean zakudya zodesera ndi zosadesera yes. Now temeja kungodya nkhumba ndiotani odesera timozenepe. Now kusondera kuti ndipita kunso ndigwisa ntchito example ya somba tikamanga pull up ma marines twaza ma marine soldiers asikanya apa nyanja ku America anapanga chisave ndamapanga pull up zisomba za maze ndizonse zimene khamazi ndamaika toxicity level ndiye baina wakhaye ku tinatochepa sisa tinatikule tinozenepe ndiye anawuzana kuti bukuli ngati wakhale malitaya yangosangani mungosankha ziwiri zokha zikhala ndi zipyepye kapena zikhala ndi yani ndi mamba. Ndikuphera tinozenepe koma no chipangano chakale amazo ati yani ukangodya izizi siweso munthu woyera tinozenepe could they understand no izi zili ndi toxicity izi ndi toxicity yote not in a million years koma no mulungu azataku izi nzosatani zosadyedwa izi zotani koma no ukapanga mimo monera wewe takwanisa ndi yani lamulo lija ndipo for example even usadye yani mwazi usadye mafuta amwene panopa you would be foolish umachita ukagula mafuta ndomawirisa ndomadya ang'ombe yanya eti because zikupanga clog materials ako ndimandipesenepe andiluwende kumaphika very bad fatino matenda ose achinyama ali muti ali mwazimo. Ndikuphera tinozenepe I remember tinali ku school tinakapita ukayeza ng'ombe ndi ng'ombe jatayeza amayeza majani malifu nodze amaying'amba ng'ombe njala kungoying'amba zimafinyo pwa zabimbi kutuluka ine TB musadye ndimakosana ena kana atenga luyendo kuti akaphike kuseni ndinaka lecture zakulu mukangodya zimene zimuda atibi ananasiya pati so zonse ziyananira kale mutimo ndi Bible tino mukasunga malembo antino ajani anzeru koma lero nzeru yati ni ndani yes now you are in the new covenant yes usikudya china icho as a foolish person no tinozenepe you have even more reason
more understanding tinozenebe ukukuzana ukazichita ndiwe wachani ndiwe olungama ndiwe oyera I will covenant ndichita ndipo ndikwanisa covenant pamene uli mwa Yesu Khristu uli ndi nzeru chitayeso chipanga monga mwachani mwaze ndikuphera tinozenebe right tiye tipitizeni Hebrew chapter 8 verse 7 10 ati pakuti loyamba lija likadakhala lopanda chilema sakadafuna malo lachiwiri. So chipangano chakale chinali ndi chilema chilema chinali choti chani verse 8 ati pakuti watchulira iwo chifukwa anena taonani akudza masiku anena Ambuye ndipo ndidzapanga pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. So vuto nali nenda anthuwe now tagwirani pompo ndikuphira timoze nofuna tipite ku Mneneri ati anapeza vuto ni ndani ndiwo now nkhani ya Kora ndi Dathan ndikuiziwa ili pa chapter chani 16 verse 30. Chapter 16 now aramukira Mose mwene funso limene anamufunsa kodi anthu achati ati chinesi mungati ndatichite Numeri chapter 16 verse 13 verse 3 bebani Numeri 16 verse 3 now Kora ndi Dathan kumpanga accuse Mose mwene zimene anamuuza 16 verse 3 mwene mindset inali mwa anthuwa pata anthu ananyamula gulu lonse verse 3 verse 3 ati yani ndipo anasonkhana motsana pa Mose ndi Aaroni nanena nawo mukula mphamvu ino pakuti khamu lonse ndilopatulika imakayi pompo muchizungu no khamu lonse ndotani holy so anthu amaganiza lero ndochimwa ngati so pamene amanati no zonse zimene Mulungu anena ife tichita amakhulupirira tiyo akwanirisa minus mzimu andani wa Mulungu ndikukhulupirira tinozenepe so that was the mentality ya anthu amene Mulungu amapanga deal with muchipangano chani chakale ndikukhulupirira tinozenepe so amafuna aphunzitse Mulungu amafuna aphunzitse chiyero akapasa malamulo 10 tiye ndachitani akukanika akwanirisa bwanji akufunika chikhulupiriro akuapasa zinsembe akufunika apereke nsembe kena akafika potero I think sindingakwanise so anthu ajapo pakuzindika no nsembe ndoperekayi ndiye samene akutani akubwera chiyero chimene ufuna ndi pangechi malamulo 10 atuno ukapanga malamulo ndi chiyero chako sindingakwanise mandipesene so amafunika zindika no iwo ndi anthu ochimwa 1 malamulo 10 apasete akazinga ndi anthu ochimwa afunika zino pali hosa amene ali ndani Yesu Khristu ndipo naino ma feast events napanga kale study ya ma feast it's there for Egypt komano tikapanga next series ndapanga ma feast also one by one chambira cha ma feast imene ninganene ndi I think fundo imene ndipange stress kama ifatino it's very sensitive tikapita devil not osagwire ntchito ina iliyonse amati save work now chimene anthu anapanga chino anapanga zoom in pokapo pa save work ipo ndikapanga cut maona panopa munthu usagwire ntchito ina iliyonse ngati uli pa skulu ulembera ntchito kayani uli civil servant iwe ndero kugwira ukuswanya ate I don't know kuti zimezozo zili patipo manifese I mean ukaona mafisto ambirira Passover amauza usagwire ntchito ina iliyonse amba Passover every feast amauza usagwire ntchito ina iliyonse manifese nebe meaning to say it is not you manifese it is none Christ iwo ngopanga jani umanga benefit ndikuphira tinoze ukona kwambira first feast mpaka that's why ndifuna no na of course napanga jani chibumsonkaje that's one from no tipange feast imozi mpaka kumaliza and see uno pembe poligalism ina iliyonse just by reading my feast charge the real issue Yesu ndi Pascha watu anafida nedi ife napangapo chano Yesu apeda nothing Yesu ndiye first fruits wayambirira ugonjesa ife napangapo chano ndi nothing Pentecost kulandire kuberekera kwa nzimu ife napangapo chano iya anthu aja anali atachosa ma difference okay achosa ma difference tachosa mbone Pentecost apanga chani nothing akupanga benefit nthawi yakwana andavomereza tuno apemphe kwa Mulungu chimenecho manifestation so tikaona ma feast ose mpaka yakumape even the latter rain is it because if you all of a sudden tafisa doctrine ngende unopono basino apande we are so holy kana latter anywhere no it's a benefit kwa ndani cheka kwa Mungu it's better promises manifestation because anthu akudzerabe yakona yani
abanga mix panga chakani chachani kungopanga mix paona pali bwino kupita panga chakani ona kwati vuta ine ndipite panga chani akulu how can wadiveserebe you can't do that tinozenebe you have to remain pamene Yesu ali mwini panga chani chatsopano ndikupita tinozenebe right 10 bizini Hebrew chapter 8 tiba verse yani so vuta nale anthuwo amakhwipira atha kukwanisa and even today anthu ambiri amakhwipira atani akwanisa that's why amapanga reject panga chani chatsopano right 10 bizini ariya verse 9 losati longa pangano ndinachita ndi makolo awo tsikuli ndinawagwira kudzanja iwo watsogolera atuluke dziko la Igupto kuti iwo sanakhalebe mpangano langa ndipo ine sindinasamalira iwo anena so Mulungu anata anthu aja tiyenda aliya pakuti ili pangano lizalipanga ndi nyumba ya Israeli atapita masiku ajawa anena Ambuye ndizapatsa malamulo anga nkuwalonga nzeru zawo ndipo pa mtima pawo ndidzawalemba iwo ndipo ndidzawakhalira iwo Mulungu ndipo iwo adzandikhalira ine anthu now imanika ibomba vutosolinase akuti azatenga malamulo ndikuwalemba muja mumtima mwathu ndiwalengaso kuwalembaso muchi malingaliro athu now let's take it literally izi zikuthandiza zati no ndiyambe kuloweza malamulo 10 aja ndikaloweza ndeti no ndi chipangano yani chatsopano okay funso kuchipangano chakale samaloweza malamulo ndizi kusiyana bwanji ndi chipangano chatsopano amaza no walembe pa chovala frontlets amachita vala tina take ndolemba pa malamulo aja muzovaso ndolemba siyani not even that amaza no muzovazana muwike ribbon ya blue kuti zikumbusana yani malamulo that was the old covenant eti ati ikhale ma frontlets between your eyes eti muyilembe pa zovala zanu timozenepe now let's go to chipangano chatsopano eti chovala chimene amafunika ribbon blue kwa ife ndi chani chero cha ndani cha Yesu Khristu eti timozenepe maso athu eti zikuyimira chani maso amene meno mapanga views into perception yako eti chine si chimene ukuona ukuzona zinthu kudzera mwandani mwa Yesu Khristu eti tikaona chilamulo cha Mose machisomo ndicho naliwa mwandani mwa Yesu Khristu so iweyo maso ako ndachipanga chani chatsopano eti so tikaona mwana mwino nkhani ya bandano tulandira moyo wa chani watsopano 1 mzimu wako asinthika moyo wako atani wasinthika koma amene moyo wako wasinthika malingaliro ako afunika ambe kutani konzedwaso timozenepe ndimakonda kukamba chinthu ichi pali police dog apa pali mwana apa siyonto police dog eti athaku even kusegula chiseko mwana atha kusegula chiseko munthu ndani amenepo mandivesene police dog go apite ka abwera mwana atapita apa munthu ndani amenepo munthu ndani why not police dog manifestation so that's the understanding ya anthu galu yanapanga chani fatala mani moyo wa galu ni galu bebasi kumano mwana uyu ngakhale sapanga chinayi chonse wabadwa aini moyo wa ndani wa munthu afunika apange develop kuti no moyo wake zochita zake zifanana ndi chani ni munthu tikamba kamba za Khristu sidongamba za galu sidongamba za munthu amene akuchita zonse eti Khristu samene akuchita zonse ena nonama Khristu namene abadaso mwanji pamene abadaso mwatsopano kuchitika nchani aini moyo wachani watsopano tinozenepe kena kuyamba ukula moyo umene watani walandira anthu awiri athamaneka kufanana kunja koma chosanjelo wina ndi galu wina ndi nani ni Khristu andi tikapita chivumbulutso 2 verse 53 chani agalu azapeza ali kuti kunja tinozenepe ndimafuna tipitirize pang'ono apa ndi okay tagwira napo pa tipitira kwa Roma chapter 8 verse 9 Roma 8 verse 9 Roma 8 verse 9 ati yani koma inu simuli muthupi ayi
koma mzimu ngati mzimu wa Mulungu akhala mwa inu koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu sali wake wa amene alibe mzimu alibe amene sabalereso watsopano sali wake wa ndani basi amene ali out basi. Verse 10 Ariana. Verse 10 ndipo ngati Khristu akhala mwa inu okay muthawe 10 verse ndali thupilo ili lakufa chifukwa cha uchimo koma mzimu wa moyo so Yesu akhala mwa ife kudzera mwa ndani. So akamati ndikulemba malamulo anga mwa inu akuti pasachani Yesu Khristu moyo odani wogonjetsa. And even tawerenga pa verse 2 Ariana. Verse 2 Ariana. Pakuti chilamulo cha mzimu wa moyo mwa Khristu yandimasula ndi kulamulo la uchimo ndi imfa. So chilamulo cha moyo wajani wa mzimu. So chilamulo cha moyo wa mzimu ndi lamulo imene akuti pasandani ife ndikuphera tinozenebe tetene Aroma chapter 8 sorry Hebrew chapter 8 nati tigwirewe verse 11 paja Mose amene amaphunzitsa anthu aje zitakanikana peza anthu 17 azaphunzitsa ndani anthu aje na muone new covenant adiyani Hebrew chapter 8 verse 7 adiya verse 11 ndipo sadzaphunzitsa Yese mkulu zake ndipo Yese m'bale wake ndikuti zidikira Ambuye pakuti onse adzandidziwa ine kuyambira wang'ono kufikira wamkulu wa iwo. So aliyense adzamdziwa Mulungu mwanjira ina aliyense ali ndi personal relation ndi nani ni Mulungu uja nkhani ikukambidwa ndi pati pamenepo ndikuphera tinozenepe aliyense ngati tili mu chipangano chatsopano aliyense tili ndi access kwa ndani kwa Mulungu 100%. Access imene nali nayo Mose ifenso tili nayonso kwa ndani kwa Mulungu right. Tiyeni ndali chani verse 12 kuti ndidzachitira chifundo zosalungama zawo ndipo zoyipa zawo sindizazikumbukanso. Verse 13 now pa verse 12 zoyipa zake sindizakumbuka tikamaza nkhani ya mafeast tizoona ndi ndi day of atonement pamene not only munthu ali ndamoyo watsopano komanso they are sealed tinozenebe so tiona posachedwa mono nkhani yona kuti verse 13 Ariana pakunena iye latsopano anazikitsa kuyambani lakale latani lapita tili papayani chatsopano. Now let's go to Hebrews chapter 1. Okay malizana ndiya koma chimene chili kuguga ndi kusukuluka chayandikira kukanganuka. Now tipite pa Hebrew chapter 1 verse 1 ndi 2 verse imene tamangoyerenga umano iveka mwapadera. Hebrew chapter 1 verse 1 ndi 2 adiya kale Mulungu anayankhula ndi makolo mwa manenedwe ambiri ndi mosiyana. Mapava amenepe Mulungu amayankhula kudzera mwa ndani iwe funa apite kwa Mulungu uzereka mwa ndani mwaneneri verse 2 adiya koma kuti apake pa masiku ano anayankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika olowa nyumba mwa zonse. So pamapita nthawi Mulungu adayankhula ife kudzera mwa ndani mwa Yesu Khristu ndikuphera tinozenemope right. So why Mulungu adayankhula ife kudzera mwa Yesu Khristu fati he is the prophet ndikuphera tinozenepe right. Now ndimafuna timalizisire ndi verse kena utipangano part 2 Yohane chapter 1 verse 17 ndi 18 adiya buku la Yohane 1 verse 17 and 18 adiya verse 17 chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Kulibe munthu anaona Mulungu nthawi zonse mwana wobadwa yekha iye okhala pa chifukwa cha Atate iyeyu mapona amenepe ali kulibe kwa amene ana okay Mose anaona Mulungu sanamone Mulungu anamuone komano revelation yake mene ilire alisamfika zeri mwa Mose kena mwa ndani Mulungu. So anatino Yesu yekha amene wamvumbulutsa Mulungu kwa ndani kwa ife how and even tikaona wa Pentecost mene Yesu azozeda ni mzimu tulandira moyo wake no only that tulandira so moyo wa ndani wa Atate ndikuphera tinozenepe. So revelation mene tupeza kama even moyo wake mene analili so nali moyo wa munthu chabe yaye divine life moyo wa Mulungu nali mwa iye. And pa Mateyu chapter 4 verse 16 akuti anthu anali mundima anaona chikuwako kukulu kwambiri 1 Yohane chapter 1 akuti chana akuti no ifeyo chaneli yathu si chili ndi ndani ndi mwana yekha komanso ndi ndani zimene anaona mwa Yesu Khristu zimene Atateso ali ndikuphera tinozenepe. So the revelation of God was complete. Navanga ulalikina wanzaka wa Mulungu tinaona amene tivesa mwindi kufuruza apa pano nkhani ili apa ndena kuti no tili mwa ndani
mwa Yesu Khristu. Ready? Kuti ukhalenso munthu osankhidwa sizoti wabadwa kuti Israeli. Izatha kalekale zimene zichazo. Ubereso mwachani? Mwasopano. Ndikhulupirira tikonzerebe. Ngati wabereso mwasopano. Iwe ndi munthu osankhidwa kale. Tikonzerebe? Not only that, atu mafuka uduidwe kena ukambe usunga mafisi enchani. Panopa ndidendendera chani. Antima. Tikonzerebe? And ngati waduidwa mwa antima, uyamba ulanda ma benefits amafisi. Pasika umulandira. Yesu anatifera ife. Yesu yekha amene anagonjeza first fruits. Yesu amene sanachimweko. Yesu amene analandira zimene kuti sunrise. Sizichamba zitani? Wambano wadulidwa, wambalandano benefits ya salvation. Tilimoza kwakulu. So tikaona muno bwino andi Yerusalemu amene tikuya siku Yerusalemu kujeya. Yesu amene tikangana ndi wakuti wakumwamba. Ndikhulupirira timoza kwakule andi tikaona bwino. Anyways, mina ningakhula fundo maliza. Kuti ukhale munthu osankhidwa ukubadwa somasoba. Now anthu anangowerenga tuno panali Ayuda awa. Now ife ndife Ayuda no asopano. Because your denomination teaches zinthu zimene zofana ndani ndi Ayuda. That one ineni makhwachiratu. You know what? If you are in Christ, you are now literally the chosen people. Ready? Again, chapter 3. Maverse amaiza out yan. Pakuti ndivyo verse ya 29 ndi 28 out yan. Pakuti nonse amene mabatizidwa ndinu mbewu ya ndani? Ya Abraham. Abraham mbewu yake ndani? Are you dead? So ngati wabatizidwa ndiwe mbewu ya ndani? Ya Abraham. Tinozene and if you are chosen, ndati ndiwe munthu obadwa somanyani. Masoba ndikhulupirira tinozene So anyways, there is a lot mezuchitika kuti no anthu tili nchipangano chaso pano mano tikupanga bolo ma experience ya chipangano chani chakale nimapanga paste uku kutenga ukupanga paste uku, right? Anthu kona mwino ona Mose anayi ngati type ya Yesu. Mose anayi mneneri amene ali samamvera. Yes, ngamene ali nene amene tonse tifuna timvere liti leroli. Right? Just by inena ndinofuna ndipange skip for the next lesson. Mwando ndingomayenga be include though that yanthawe ndichipange include banopa. Very important. Okay. Koma Myuda ndiye amene akhala otere mtima. Ndipo ndulidwe uli wa mtima mzimu. Si malembo wayi. Kuyamika kwake sichokera kwa anthu kwa Mulungu. Nathokoza kwambiri. Luka 16 verse 16 adiya. Luka 16 verse 16. Verse 16. Chilamulo ndi ameneyi analipo kufikira pa Yohane. Kuyambira pamenepo ulalikidwa uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu. Ndipo munthu aliyense akangamira mkulowamo. Kapava pamenepe? Chilamulo ndi anenezera kufika nthawi ndani? Ya Mose. Ya Yohane. Chilamulo akukambazana Mose mabuku 5 yandi yache. Anena akambazana kwambira Yoshua pita Malaki. Zinapo nthawi ndani? Yohane. Kumafika nthawi yano pita uku ufumu wa Mulungu kulakidwa. So zikuthanoza yani. Tite ndipite pa Matthew chapter 11. Matthew chapter 11 verse 11. Verse kosa vude. Luka 16:16. Matthew 11:11. Tien Adrian. Matthew 11 verse 11. Verse 11. Inde na wainu. Sana uge wakubadwa mwankazi wankulu woposa Yohane Mbatizi. Koma iye amene ali ochepa mu ufumu wakumwamba ankulira iye. Mapona menepe? Akuti no sikunabade mneneri wankulu woposa nda? Yohane Mbatizi. Okay, tendi pangeni masamu. Kwa neni lose before Yohane. Wankulu ni nda? Yohane akulu. Akuchita dena iwopo Yesu. Mose ndi Yohane analipo before zake ndani. Mose analipo kale. Ndatu no pane no samene auka. Ndera pange include nda Mose ndi Yohane in ranking according to Yesu. Ndema wanga rank. Wankulu ni nda Yohane. Tili Mose, right? Koma ndatu no anthu amene ali mu ufumu. Ndakuluso kuposa nda Yohane. Chifukwa anthu osowa sana pange live reality. Chipangano cha tsopano. Sana pange live mu ufumu wa ndani. I will explain in the next videos when turned out. For now, just understand what. Mwano Yesu akuyika
zimezi ndawo ya nditeni verse 12 aliya verse 12 yeah ndipo kuyambira masiku a Yohane Mbatizi kufikira tsopano yeah mfumu wakumwamba kuti okangamizidwa ndipo okangamirawo aukwatula ndi mphamvu. verse 13 pakuti aneneri onse ndi chilamulo nanenera kufikira pa Yohane. So aneneri onse achineri onse kwaphatikiza onse pamodzi pwa yeti ndi chilamulo monse mwingapa yeti onse akuthira pati basi tinonse nepe athira pati koma kuchokera pa Yohane pita uku chikulakidwa ndi chani uthenga nawo chifukwa tino uthenga nambo lakidwa ndi ndani yes iye ndo wankulu kuposa nda koma ndo Yohane anaphedwa Yesu asanakwanise chani ufumu wake tinonse nepe. So since zatero anthu amene amamba mu mfumuwo atakhala ng'ono kwambiri atakhala kamwana ndo wankulu kuposa Yohane ndi ena onsewa tinonse nepe. So the next lesson tipanga ambuye ndi mzimu tionesa zonsezi tinonse nepe. Mwana nkhanire apa tonno tikupanga transition tinonse nepe kwa iye amene ali wankulu kwambiri kuposa onsewa. So pakuchitika ndithu transition imene ikuchitika papa ndifika aliyense wayiona bwinobwino yeti. So tikuona transition yabwinobwino, smooth transition. So kuyambira nthawi ya ufumu ukangwamba ulalikidwa anthu amene ali mumene mundatakhala mu reality yonse akhala mu chisomo ndi muchoonadi chimene Yesu anachifotokozera tino onse opembeza mu mzimu ndi chani reality kuyambika pa nthawi imeneyo ndikwipa tinozene. So zonsezi Yesu akuzifotokozera, right? So unali uthenga amene timafuna tigawana. So part 2 ndikuzali pa mafunso ambiri. Part 2 timakankhira mafunso amene ali mmutumo, right? Ngo adalise